Ok, þú með 500.000 í laun og byrjar að borga lífeyrissjóðunum, 4-6%. Já, ég skil. Lífeyrissjóðunum, er það skattur við það? Það maður eiginlega að borga mörgum þeirra. Ok, þetta er sem sagt svo alveg nýtt dýnamískt skattkerfi, skilur þú. Þú hallar þig með 500.000 og þú búin að borga lífeyrissjóðunum. Ok. Já, greiðir upp af 200.000 í þrepi 1, 38%, og upp af 500.000 í þrepi 2, 42%. Býttu sæll, hvaða þrepum ert þú að tala? Akkur ekki að fara bara millivegin og borga bara 40% af öllu draslinu? Nei, þetta er svona progressivt, skilur. Alltaf klípa meira og meira. Ég er bara alveg slakandi stressarinn. Þannig að þú með 300.000 netto eftir skatti. Ok. 300.000 fyrir að vinna í netto. Býttu, var ég ekki með 500.000 skall í laun á hana? Þannig að af 300.000 skallinum þá eyðir þú svona 150.000 bara í hitt og þetta, skilur við, og af því fer 30.000 skall í vaskin. Fattur við? Bara í einhverja vitleysu þá það? Já, þá má segja það. Ok, þannig að þú ert farin að fatta, þetta er allt saman mjög árangursríkt dæmi. Síðan eru alls konar svona lúmskir hlutir eins og ef þú hækkar verðið á áfengi, að þá fer það beint í verðbólguna. Og þá endur á því að borga hærri skatta. Progressivt, skilur við. Það er málið. Ok. Býttu, af þessum 500.000, að þá er maður að borga svona... Svona 300.000 skall cirka í ring. Ok. 300.000 skall í lóminn. Það er fínt. Ég get alveg lifað á því. Nei, ok. Byrjum aftur hérna. Þú ert með 500.000 skall í laun. Og þú byrjar að borga lífeyrissjóðunum.